soga ani ketal blog gong ke tini ke na narok bai hai na parcel na to tui bai narok bai malayan phai pila ha ke se an video no ketal nuk tong hang ke subscribe khai gong ke te subscribe khai di te share comment khai sabai di ke like khai di video na skip khai oi nai di poilan chimi pai thak jara nai tong di ke tama parcel bo ang mane tama parcel khulok tong narok nugui manai last jora tui nai tong di ke sai manai tei betongo amo kaise tei betongo parcel tongo ke nugui makhana le ani ang order khaimani online si misho tei order khaimani bono mane wakhung kai nai hanai wangsagui ang mane order khai ro honta ke no banai thok jagon ke ba kurti rok bai phano chungwani waisa phano mahai ro ke ang kai nai yakhong ke chung nai mane kai nai hini wangsagui ang amono order khai na hanta angke nai tong di narok busoya kare an video no angke kok kabang salai we nai les nai video enjoy khai di an video no was pa suwak ko kumaro ke kai nai yakko nai to handi sabadi bere haya ba masaya ta shadow wai phana kama no mo wa ko nai thok ja ha hi ang nai thok ja hi pai naw dong ke kholo rasna dong boleh lo green blue white mane keseng hata mungkin black color mungkin pink color he mungkin bisa kon lulu color angke tabok angke te kaisa parcel no khulogani nai tongo angke amo angke tama ang nai sabai di nero cash khai bai di tama ang thokjak ang kholoya khosakang daiti comment khai sabai di nugui makhana kisale nokhana narok bisi khana angke sai khana ro bai di daiti tama ang nai lemon ke sikelakan ano pura lagi nggak beriga silia bisa waktu kai nagra nai besi dia ano lai dok riba se kahakin ya kana nai thok handi musang handi sa green color bai ke set khaja lighting dok riba kusang ya kana ta ge basai na puno maya lai dok ringe kesalop angke waisa phana ang hai ro ke kasalai rok chung nai ya khota angke kisatama bahai laki ma hai bungata bahanga ke lasi ma hai bungata soman hai kana hai order khainya ka haja ge order khainya ka soma ke ba sumsnai soma yang ke ba tuma khaisnai samalia ti sai pa ma tongsnai ke lasi la hang ke ba hai pana sona hine wan so songani he try khaina angke tini ni blog kena tini ni blog asa jara no pairos nai besi loro liya angke tini ni ani blog ro bahing jak bai ke tini video bahing jak bai ka sabai di please comment khai ni ta bok bai di ke like khai di te share comment khai sabai di angke subscribe khai di ke jotano na hor kaham ta bai jotano na narok bai video kata lo malai lai pisnai angke video katal ni bagai mangsa plan kerei angke na jotano na hor kaham ta bye bye mi shuti mang na kaya nai na order khai bo angke tei bu phai tongo ani
order ang wasibai kinong no phunuk nai hintong mane wasibai ke thung pura order khai mani ma bai mane pore thung sikhai phunuk nai hintong mani do engke hai tong malia bu khat nai ni musung man tong malia engke hai no sikhat manai khatat nengke hai mai tong gong ke ba nai musung nai bela engke han bang nai no tong malia ni bagai sikhat manai hang ke baheng za pe ke sa bai sti tong phla ma somai bai kisa tong phlai tong engke ma sing ro kong ke na thik na panda ro thang sana